Abi kiban sidroe lakoe atau suami nyang peubajeueng aneuëk kandong? Mohon bantuan jawaban. Jadi nyang pertanyaan nyang na nyoe, nyoe cok mandum. Kiban huköm sidroe lakoe geupeubajeueng aneuëk droe geuh? Nyan dalam kitab fiqah na geuboh nan deungon li'an. Tapi meunyoe geupeubajeueng i rumoh bak geuduek-duek i rumoh, digé sidroe ayah, digé geuh, beungéh geuh gobnyan, roh geukheun keu aneuëk geubajeueng. Oh, nyan berarti ayah nyan hana normal cara geuseumiké ka. Teutapi meunyoe huköm nyang seubeunarnya, teudong huköm syariat, sidroe ayah, beurani gobnyan beusumpah di hadapan mahkamah persidangan syariat, deungon peurkataan gobnyan, "Deumi Allah, hai Teungku Hakim, aneuëk lôn nyan, aneuëk nyang lahé nyan, nyan kon aneuëk lôn," meuseue geukheun. "Nyan peurumoh lôn jih ka imé aneuëk zina sajan." Ha, nyoe lakée meu'ah ka seupôt bacut lé lampu beuh. Ha, inoe kahu lom. Ha, kahu. Kheun sidroe lakoe, ikeue Teungku Hakim, "Wallah, deumi Allah, aneuëk nyang na dalam kandongan peurumoh lôn, aneuëk nyang dikandong lé ureuëng inong lôn, nyan kon aneuëk lôn, Teungku Hakim." Soe po si aneuëk geutanyoe? "Deumi Allah, nyan aneuëk zina." Ka geumeusumpah di hadapan hakim, leungkap. Ha, nyoe pertanyaan nyang na bak keureutah, kiban huköm sidroe lakoe gobnyan geupeubajeueng aneuëk kandong geuh? Peue aneuëk nyang geupeubajeueng nyan han lé seubut nasab keu gobnyan? Meunyoe geumeusumpah, han. Ha, geupeugah, "Deumi Allah, kah si kon aneuëk kée, kah si aneuëk bajeueng kah. Kah kon aneuëk lôn, ma ka jameun meuzina jameun. Tamong agam laén jameun. Kon lôn yah keu ikah." Meunyoe geumeusumpah, nyan aneuëk nyan teunafi nasab dikeue hakim. Kheun mai, "Deumi Allah, hai Teungku Hakim, lôn hana kumeuzina. Tapi aneuëk nyang na dalam kandongan lôn ataupun aneuëk nyang lôn peulahé nyoe memang nyoe aneuëk lakoe lôn." Dawa, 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 dua geuh, dudoe geuh. Kiban geucok keusimpulan teuma lé hakim? Geucok keusimpulan lé hakim, geukhok palée nyan aneuëk nyan hana lé geupeuseubut nasab keupada ayah nyang ka geumeusumpah nyan aneuëk nyang na nyan kon aneuëk gobnyan deungon sumpah. Nyan meunan huköm. Bék, eh? Naudzubillah ka diputoe-toe. Leubeh-leubeh tanyoe yah. Bék takheun barangkapeue keu aneuëk teuh. Bék lé tapeugah bajeueng ini itu dum pulang pulen tu meutakheun lagée aneuëk bui, lagée bui ka peugah droe, lagée asée, lagée pulan, lagée pulen. Oh, nyan teungku meulimpah salah. Ha?